akanandiyankha bwino sindikananyada ngati nkhunda ya mphongo. Kenaka iye adangoti duwo osayankhulanso kuti wamandiyang'ana mwamwano ngati ndidavala chipewa mu ofesi. Ndikudziwa maganizo zambiri chifukwa amandiyang'ana ndi diso la chiweruzo. Nane ndidapitiriza kumuyang'ana cholinga changa chidali choti iyeyo amwetulire. Zikadatero nanenso nkadatero. Iyeyo adapitirira kukwiya. Tsopano pamalopa padali chete ngati padali pamanda pomwe padali mzimu wake ndi wanga, mizimu yomangidwa ngati idali muchilango. Ndidamugwedeza. Kundionera maloza eti? Adandifunsa Dorothy modandaula uku akundiyang'ana ngati adali asinandionepo chiyambire. N'chifukwa chiyani nkhope yako yasintha ngati cholengedwa? Nane ndidamufunsa koma sadandiyankhe. Iwe ndayima pano ndi mawu. Kaya ndimayimba, kaya ndimanena monga mmene ndimanenera nthawi zonse sindikudziwa. Chachikulu ndi choti ndimamudandaulira. Sadayankhebe. Amangondiyang'ana mosaphethira maso, osagwedezeka. Kenaka ndidamugwedeza ndi mphamvu zambiri. Adagwa pansi. Ndidali ndisadadziwe kuti pamasitepe padali pakutelera. Adabinya mkono wake. Kuti tsata ngati moyo wako ndasunga ndine? Adakalipa molira. Lero nzina tabwerezanso ndidatero uku ndikumuyandikira kuti khutu langa limve bwino. Sikuti makutu anga ndiogontha koma zomwe adanenazi zidanditutumutsa. Ukachita mwano suona mtendere, adatero Dorothy wakuyang'ana kumbali ngati amaopa kuti fumbi la tsabola wakapilipili limulowa m'maso. Uku mkono wake wakumanja ukugwira mkono obinya uja. Uku akudzukapo paja adagwera. Adali atachoka patali nkugwera mdoti. Kenaka adanyamukapo ulendo opita kumalo ake ogona. Popeza tsopano ndidali mwambuzi pa chingwe sindikadamutsata. Ndidangomuyang'ana mpaka khomo la nyumba lija litamumeza. Ngati mawu ake wankandisoyesa mtendere ndinene kuti uje. Paja timati ujeni. Ujeni. Chani.